li. Ces peb nyob tsev ces peb sawv lig lig heev. Hnub no ces luag luag nag kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg, tsis paub mus ua dab tsi li lawm, nyob tsev xwb. Tag kis no na, luag luag nag kawg nkaus, ces ntshe hnub no tsis mus ua teb lawm, nyob tsev xwb. Txuj kev mej pum ntawm no yog ntawm kuv tog tsev nkaus na. Ntawm no yog txuj kev kis mus tom Kuam Xas, txuj kev kis mus rau tom seev Dab Noog na, txuj kev ntawm no. Ntawm kuv tog tsev mas ho zoo nkaus xwb thiab. Ntawm no yog ib thaaj kub teb na, phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog ib qho kub teb puag thaum ub lawv ua, tiam sis nim no mas cov nom tsis pub peb ua saum tej no lawm na, tseem cia ua zoov xwb. Ces zaj qaum kev saum no lawv tsis kheev tib neeg mus nyob lawm. Zaj qab kev mas tib neeg nyob puv tag lawm, tiam sis zaj saum no mas tseem cia nag noog nyob xwb. Pom huab nti li nej pom ntawm no na. Tsaus huab nti xwb tsis pom dab tsi nkaus. Tsaus tsaus huab kawg nkaus li tsis tshua pom kuv tus me ntxhais. Nws nkees nkees kawg nkaus, nws nyuam qhuav zoo ib ntsis xwb, tej zaum hnub no nws yuav zoo thiab, nkees tau ib thiv los lawm. Peb lub neej nyob ces nyob qhov twg los nyob li no xwb tiag kwv tij. Nej cov nyob sab nraum ub thiab nyob rau lwm lub teb chaws, nej ho nyob li cas no? Peb lub neej nyob rau teb chaws Viaj no ces, thiab nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces, feem ntau kwv tij Hmoob nyob li no li ntau na. Cov uas muaj muaj nyiaj ces tsawg tsawg tug xwb na. Cov kws thaj maj das txom nyem li peb no ces feem coob xwb na kwv tij na. Xav tias yuav npaj tau tsev zoo tiam sis tsis muaj peev xwm ces lam nyob tej no, lam noj lam nyob seb thaum twg yog tias ho muaj tsuj moo es npaj tau no los ho nrog luag nyob txiv tso, yog tias txom nyem ces lam muaj tej nyuag camera no coj los ua nkauj dog dig rau nej sawv daws saib ua si xwb. Tsis muaj nyiaj yam li mab li Suav yuav ua tau tsheej pua pua, pua pua li nyiaj na. Ces ua thaj maj das li no, dog dig li no xwb. Los thov nej yuav tsis txhob ntaus nqi thiab vim tias peb lub neej Hmoob kuv ces nws kuj txom txom nyem thiab tsis zoo xws li luag ces yus nyiam dhau ces yus thiaj li ua ua kawg zus los tsis zoo li. Ntawm no nej pom no ces nws yog kuv lub neej thiab kuv lub tsev tiag tiag na. Txom txom nyem zoo li no xwb na. Leej twg xav pab no los ho pab me ntsis rau kuv thiab kuv ho ua tau lub tsev kom loj me ntsis thiab. Nej tsis pab kuv ces ntshe yuav kawg nyob li no mus txog hnub uas kuv laus yam li kuv txiv xwb kwv tij.